te reo pōwhiri tēnei o Ngai Tamarāwaho me Tauranga Moana ki Te Arikinui. Hikaka katoa ngā tamariki, ngā rangatahi o konei, o Tauranga Moana, kia tae mai a Te Arikinui, Kuini Nāwai hono i te pō, i te mea, koia te āpōpō. Nō reira, ko tā mātou, he akiaki i wā mātou rangatahi, kia tautokohia i te whare o te Kīngitanga me āna tini kaupapa kai roto. Mau ana ngā uri o Ngāi Tamarāwaho pēnei i a Mauria i tētehi hei e whakanui ana i tō rātou tūpuna i a Maharaia Winiata me tōna hononga pūmau ki te Kīngitanga. Tuatahi ake te āhuatanga he rite ki te tartan, engari he hokinga mahara ki a Maharaia nōna i te whare wānanga o Edinburgh, kātahi rā ko tērā, so he tohu ki tana te wāhi i kuraina ia. Tuarua ko ēnei rārangi ko ngā hono ki te Kīngitanga me ōna iwi ki roto. Ko te painga ki au i roto pea i te wairua o ana haereere haere i ngā rauna, i ngā hui, ko te kaupapa i koroungia i kawea te, te mate o tona pāpā, otirā ngā mate huhua o te motu. Ko Ngairo Eruera te reo tuatahi mai i te paepae o Ngai Tamarāwaho ki te whakatau i te motu ki mua i te aroaro o Tamatea Pōkai Whenua. Kua kite i roto i te wairua o ērā huihuinga, i te mea e rangatahi tonu tō tātou Ariki nui, e kite ana, e mātaki atu ana o ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna, kei te kite anō rātou i te pitomata o tō rātou ao kei roto i a ia. Koirā te āhuatanga o te poukai, he hari, he koa, he maumaharatanga, me te tūturutanga o ngā hononga o Ngāi Tamarāwaho, o Tauranga Moana anō hoki ki ngā iwi e tautoko ana ki tēnei kaupapa ki anei ko te Kīngitanga. Ko Charlie Rāhiri te heamana o Te Rūnanga ā-Iwi o Ngāti Ranginui. E poho kereru ana ia ki āna whanaunga katoa o te moana ki te manaaki i ngā manuhiri, ariki nui mai, rangatira ā-iwi mai. Āe, tutuki rawatia. Tutuki rawatia i ngā kōrero kua kōrerotia i runga i te marae, ngā maumaharatanga ki a rātou nā tēnei huarahi i para. Nō reira, me ō rātou ōhākī waihotia mai mō mātou te whai. Ko Houkura tuatahi mai rā e noho nei hei kuini i roto i a koutou. Te mea nei, kei te āhua tamariki tonu rā hoki tō tātou kuini, ko kite nei rātou i a ia, ka kite mai i tana āhua me tana hikoitanga ki waenganui i te iwi, he tū māia, he tū māro, he tū rangatira tēnei tō tātou kuini. Koirā te hiahia o ngā kaumātua, kia ako i ngā rangatahi kei te kite mai, kei te mahi ngā mahi i roto i te kāuta, i runga i te marae kia whakapaipai, whakatikatika te marae. Nā rātou tēnei kaupapa i ngā tau kua pā, ka heke mai nei. E titiro ana rātou ki a ia e whai ana i āna tauira, ko te wahine rangatira, te wahine pūwherowhero, na kei reira e whakairi ana te pito mata o tō rātou tū, haere atu ana te wā tū ai rātou ki te ao. Konei te poukai tuatahi mō tō tātou Arikinui a Kuini Ngāwaihono i te pō kua hoki mai i runga i ngā takahanga o tōna pāpā a Kīngi Tūheitia, a tōna kuia tae noa ki tana tupuna koroua a Korokī, ā, nāna tēnei whare i whakatuwhera i te tau 56. Kua mutu te poukai ki Tauranga Moana mō tēnei tau. Hei te tau hou e manoko ana te iwi nei, ka tū te poukai ki tētehi atu marae o Ngāti Ranginui. Macy Kuki, māu kaha! Ko te reo te take.